Ọbokhian ovbi mwẹ. Dọmọ sa. Koyọ. Dọmọ baba. Ọbokhian. Dokpọlọ. Dọmọ. Irẹn o. Dọmọ sa. Rere ne u rre. Imẹ wa da dee na. Vbe Ẹdo a ghi vbe ye vbe odọ? Ẹdo vbe ma. Ẹdo wa vbe ma. Osanobua. Mẹ wa rre, iya wa ye mose mose, iya wa fi wẹ. Emwi ọ ye wọn, dẹdẹmwẹdẹ ọ wa rre ẹghẹ unu vberriọ na. Ovbi ẹvbo hia fẹ, a wa rhie abakpa. A hia ẹmwẹ ya ne ọ rrọọ a. Mẹ wa dee, ma i te ọwọ diọn wẹ ba. Iya wa fi wẹ rrie. A rhie abakpa lele hia, bọn mwẹ hia. Dọmọ baba. Irẹn o, koyọ, koyọ. Dọmọ. Ọbokhian. Dọmọ. Koyọ. Irẹn o. Vbene I do khama ruẹ wẹ, isẹ ne ọ rhie okhuo. Wẹ usẹ ne ọ rhie okhuo. Dọ usẹ ne usẹ ugbera. Iya. Emwi ọkpa ne ọ mobọ, italọ ẹmwẹ ne ima talọ vbe egbe uwa, wa ma wa miẹn igho ne ọ vẹ gie owa nẹ ra. Wa ma ru emwi ne uwa ru, ne uwa ru nẹ, wa rhie okhuo. Ẹ nọ. Dọmọ. Uwẹ ya mẹ, ọ mẹ nene ọ mẹ, isisẹ ya mwẹ na nia. Dọmọ sa. Dọmọ baba. Emwi ọkpa ne ọ rre evba, wa rhie umọsọn te ẹmwẹ sọn. Ọna nia. Ọni o. Ovbi iye uwẹ ne ọ ghi rhie iye ne uwẹ, ovbi iye ne okhuo ne ọdiọn. Wẹ erha ghi rrọọ na, iye ghi rrọọ ne uwa. Ọni o. Mẹ vbe rre uwa, ọ ovbi erha vbe iye. Wẹ khama ovbi iye uwẹ nẹ wẹ wa rhie okhuo a. Ẹ o, imẹ kha vbene wẹ ya dee na, vbe ka do tama ruẹ nẹ. So mẹ a ke ma kpaba ya khama rẹn. Ọma. Emwi ne ọ rre evba nia. U da khama ovbi iye uwẹ nẹ. Wa ghi khama ẹn. Te ebo ne a rrie. Sokpan ọkpa nọ, nene okhuo ne uwẹ a rrie na. Bọje. Baba, wẹ ma sẹ ne ima wẹ gba ku vbe igue ke kpa rrie Ẹdo. Ọtẹn gha bun. Ọtẹn gha bun, ọvbokhan ni nọ khuikhui rri. Ẹhẹn. Ọma, ọma, ẹvbo ima wan na ọ vbe iye. Ọma, ọma. Nọ baba. Ọma, sokpan ọkpa nọ, vbene I ta vbe owiẹ, erriọ ye nọ vbe avan. U bu ovbi iye uwẹ, ya khama ẹn. Ya tama ẹn, ya tama ẹn baba. Iye ne uwẹ ya khama ẹn nia. Ọ wẹ ne ọ ma vbe erha ovbi iye uwẹ. Ọni o wẹ, wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Iran khian do khama imẹ wẹ, iyọ ne u do gu irẹn. Ọni o wẹ, ọni o wẹ, wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Koyọ, koyọ. Ẹ sọmọ. Dede na vbe biẹ ọvbokhan na mwa. Ha? Dokpọlọ. Ọma. Avbe arọ wa vbe dian. Anikhi o. I, kọye. Kọye. Ọmọ. Edian ya vbe bo. Mẹ wa sọbọ vbe iba ẹsin, mẹ wẹ rre dian. I rre dian. Kọye. Ẹ o wa rre ma. Ọ ya vbe wa ota. Kọye. Yes, ma. Kọye. Bokhian. Kọ. U ma ye kevbe ẹre na. Ma ye rhọkpa ghẹ rhọkpa, kpotere kpotere a te yo vẹ igho vẹ ladian na wa ẹgbẹ. Erriọ nọ te. Gbe ma ọkhọ mwa tobọ mwa ọkhọ yi. Erriọ nọ vbe. Ovbi ọkhe gbe vbe owa. Kọye. Ọkpọlọ kọ vbe mwẹ. Ye, I wa tule, I wa kẹdẹ nẹ, wẹ I tule mu wa do miẹn wẹ. Ọ. Kọye. Ide ya, ya vbe ma sha. Awẹ ma kpọn osa. Kọye. Iye. Inu vbe bu wẹ a de ni do I tama wẹ. I vbe sẹ ne ọ rhie okhuo. I vbe rhie okhuo ye owa na vbe a tie ẹgi nene mwẹ ye. Erriọ nọ. Ẹ na wẹ ni do I tama wẹ. A gha rhe miẹn wẹ obọ uwa mẹ na ovbi ọkhan mẹ vbe sẹ ne ọ vbe rhie okhuo, I vbe rhie okhuo ye owa. Dokpọlọ, usẹ ugberra. Iye. Ẹ na wẹ do tama wẹ ne u la wowo ne uwa viọ obọ yọ mwẹ iyeke. Ah? Ẹdẹ ya kpita wẹ rẹ mwẹ iyeke. Ẹ ma fian ma ghi ma rre evba. Kọye. Kọye. Iyo imẹ. Kọ. Wa rhie oyan ẹvbo. Iye. Uwẹ nfa, uwẹ ẹgbọ e. Iye. Wẹ mẹ ọse mwẹ ni ma wẹ ka gba ku ke a rhie do. Deno ti, deno ti. Ọtẹn gha bun. Ọtẹn gha bun. Wẹ ma vbe rẹn. Wẹ ma vbe ye rre. Ọtian. U wa tama wẹ iran rhie okhuo, I na wẹ usẹ gberra, I na gha ghọghọ, ẹko na gha sẹ wẹ uyinmwẹ, I na wẹ ovbi mwẹ khian rhie okhuo, ovbi mwẹ khian rhie okhuo, I na gha ghọghọ. Ọtian, ẹgbọn mwẹ mwẹ. Ao, wẹ ghi wa lo ẹdẹ rhie fẹfẹfẹ, u ma miẹn okhuo rhie, do kpọlọ. U na wa ẹgbọn mwẹ mwẹ, ọ kẹ na rhie okhuo. Ao, wẹ ma vbe ẹghẹ ni wẹ, ọtian abu ke kpa ẹvbo na. A mianmian ovbi ẹvbo ọkpa ne ọ ma lu ẹkẹ vbe ẹvbo na. Ikalaba nọ. Iye, ọnise, ọnise. Ẹ, ọtọ na. Ọnise ye, ma like unu na, ọnise, ọnise. I wa bu wẹ a dee, dọkọ ma wẹ a rhie okhuo. Erriọ wa tuẹ, erriọ ni mọ ya ẹgẹ na wa dee, erriọ wa tuẹ. U ya ọnọ ma ya ghẹ. Wa do lo vbe ke. Ọ miẹn okhuo nọ, kpẹ mẹ lo vbe ke vbo, ọ ke la wọ do a. Wẹ nọ guan na, ọkpọ ma wẹ wẹ vbo ne wẹ ke a te wo tọ fu wẹ na. Ọkpọ ma wẹ wẹ vbo nẹ. Ẹ? Ọkpọ ma ka wẹ wẹ nẹ vbo. I ma like unu ta na, ma like yeye. Ọmọ wa mu yi wẹ, ọmọ wa ya rhie okhuo. Lo ya tẹmwẹ nọ, tẹmwẹ agbọn ma mwẹ. Dọtọ mẹ wẹ egbe ya gia. Egbe mẹ. Ẹ mi gbe nẹ mẹ a. Ẹ mi wẹ nẹ, mi gbe nẹ mẹ. Dọkpọlọ. Ẹ mi gbe nẹ mẹ. Iye la ọnise. Dọkpọlọ. Ẹ sunu. Ẹ sunu. Ọ sunu gbe. Ẹ o. Wa do bọ, ẹ je nọ bi, wẹ ti tami, tami mi. Ẹ o. Ẹ nọ, a wẹ ta sẹ. Ẹ sunu. Vbe ẹvbo na, ẹ u, ẹ rhie ọvbokhan uyi ni la owa na, gbiagia dan ni, a khua, gbiagia ne oghogho, a khua, ẹ la emwa, ẹ sunu, u wa u kpẹkpẹ kan, ẹ u, ẹ sunu, ah, ẹ sunu o, ọ ghi sunu ba, vbe imẹ rre ẹvbo na, mẹ rre agbọn na, ẹ sunu, ẹ sunu o, mẹ do kpọlọ wa leghe yan, ẹ do kpọlọ ne imẹ koko, ọmọ ne imẹ koko. Ẹ do kpọlọ na wa le yan mwẹ. Ọ na wa le yan mwẹ na mẹ wẹwẹ. Ẹ do kpọlọ ghi mọ ọmọ ne ọ koko irẹn. Ẹ o, vbene ẹ do kpọlọ na rẹn wẹ, ọ rre uki ẹnrẹn vbe erha ima ye egbe yi. Ọ vbe rre ikpia, erha mwẹ, iye mwẹ na vbe ye egbe yi. Mẹ ọ mu idanmwẹ ẹgogo ya koko ẹ do kpọlọ. Mẹ ọ mu idanmwẹ ẹgogo ya koko ẹ do kpọlọ. Do kpọlọ na wa le yan mwẹ. Do kpọlọ na wa le yan mwẹ. Eo! Oh, ọ da mwẹ gbe, mẹ do kpọlọ wa le yan. U da wẹ ne ẹ rhie ikpia ne ogiogo. Ẹgbẹta, ẹgbẹmwẹ mwẹ, u da wẹ ne ẹ rhie. U da wẹ ne ẹ rhie ikpia gia dan ni. Ikpia ne ogogo, ne ogogo ni. U da wẹ ne ẹ rhie ikpia gia ne ogogo. Do kpọlọ na va mu imẹ. Do kpọlọ na va mu imẹ. Oh. Je. Je. Je wa hin. Je wa hin. Je. Je, wa hin. Ẹ do kpọlọ kẹ do rre. Ẹ do kpọlọ. Ẹ do kpọlọ kẹ do rre. E brother rre. Ye wo. Ẹ do kpọlọ ghi rre, ọ do vbe rhie o. I na wa gele ghọghọ muẹn. I na ghọghọ muẹn. Eo, ẹ do kpọlọ wa ghi ye. Ọ wẹ, I na wa ghọghọ, I na wa ghọghọ. Ẹ do kpọlọ tama wẹ, ọ sẹ nian ya rhie okhuo. Tama yan sẹ nian ya rhie okhuo. Ẹ kọlọ wa sọ. I na wa ghọghọ. I na wa sẹ wẹ sẹ gbẹdẹ nẹ vbe. Wẹ ya rhie okhuo na. Wa wẹ sẹ o. Ẹ do kpọlọ ghi tama mwẹ. Ọ wẹ ọtiẹn abun, ọ okhuo ne iran rhie. Ah? Ọtiẹn abun. You know what? Ẹtiẹn abun nọ, ẹtiẹn abun nọ. Ẹtiẹn abun, ẹgbọn mwẹ ni, ẹgbẹgbẹ agia. I na wẹ a wọ, I na wẹ rhie. I wa ta wẹ ẹgbẹ ni ma mwẹ mwẹ. Ne ọ gualọ okhuo vbe rhie. Ẹ do kpọlọ ne wa joja ni. Ah, ọ wa ru mwẹ kara, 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 vbene a miẹn wẹwẹ. Ọ wa ru mwẹ kara, kara, kara. Eri wa ni bọyẹ mọ, eri wa ni bọyẹ mọ. Ii. Ẹ o je, u ghe ka mẹ. Ẹ mẹ tama uwa ban. Ah, igho na wẹ iran rhie ọtiẹn abun. I na wẹ ẹ o ghẹ ẹgbẹ ọmwẹmwẹ nọ. Ghẹ, a miẹn arhuẹn ọkpa ne ọ ma lovbiẹ kevbe ẹvbo na. Ovbi ọkpọtọ nọ a. Ovbi Calabar nọ a. Jee. Ah! Wẹ miẹn, wẹ miẹn, wẹ miẹn ginẹ. U miẹn ginẹ. Jee. Jee, ọnii vbe kọ wẹ gbe. Ah, ọ vbe kọ wẹ gbe. Ah, ọ ma da wa kẹ do dee. U ma sa vbe nene ọ. U ma rhie vbe a nene ọe. U na wa leghe yan, leghe yan, leghe. Ọ vbe kọ wẹ gbe jee. Ah. Wa na gie ẹdẹ gbe ne ọ ke nẹ, u ke suẹn talọ mẹ. Ọnii yo mọ. Wa kẹ lọta, ọ kpọlọ sotọ kọ. Ya tobọ ima rhie tota. Jee. Nene brother wo ni. Vbọ la? Ha, lo wa ẹvbo. Gia khian, gia gbe. Wa vbe, ya, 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 ka. Wa ya rhie evba nẹ, wa ke a khian. Era gbo ya. U mẹ de brother de bread de gia miẹn. Wa rhie evba, wa rhie evba nẹ, wa ke a khian vbe okhan na. Ke sẹ owa, ọ ma rre owa. Wa vbe na nẹ vbe edian. Ọse mwẹ, a wo khian. Ọ sẹ yu ọre. Ya ima gbe ya. Wa kọ. Ẹhẹn, ekhọe. Wẹ mobọ sunu. Emwi vbe odẹ ẹdokpọlọ ne odẹ. Ye ọkpa vbe ye wa talọ khian. Kọboda, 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 wa talọ khian, wẹ sunu. Ọda mwẹ. Ẹdokpọlọ. Emwi rhọkpa sunu. Mẹ nọ sunu dẹ. Sokpan ọkpa nọ, iye mwẹ tama ẹn wẹ ne ẹ rhie ọtiẹn abu. Iyayi ọnii ọ si ẹre ne ọ na talọ khian vbe ẹdẹdẹ. I wa tuẹ, wa vbe khọn Gele. De to wan ma ma khọn yẹn, wẹ u ma ye odẹ nẹ, u kpa. Ẹ na kpa. Ah, iran vbe iye mwẹ gba mwẹ gbe ẹzọ, ma wan ne iran gba mwẹ gbe ẹzọ. Ya ya gualọ ọtiẹn. Vbe ẹghẹ ne a wa miẹn ọtiẹn ne iran ma ke tiẹn fo nẹ, do ne iran ya ru. Vbe ẹghẹ ne a do tiẹn rrọọ. Iran wẹ ọtiẹn gha miẹn ọmwa ẹsi, ọ ma na dee, ọ kẹkẹ ye odukhunmwu. Ikpa. Ikpa o. Vbe ọ khin, mẹ a wẹ gbe umu awu. Ya ye ne ọ ma nọ. Ẹ ma. Ẹ de ma kakakaka. Vbe ọ sunu? Mẹ ẹdokpọlọ wa yan, le yan vbe owa. Ọnii ẹdokpọlọ. Ẹ i ne kherhe ọmwẹ. Vbe ọ sunu sẹ vberriọ, ẹdokpọlọ yan ughọ na vbe owa. Vbe ọ sunu sẹ vberriọ? Ẹdokpọlọ ke do rre. Iwinna na ghọghọ, mu na gha ghọghọ. Ọ wẹ irẹn khian rhie okhuo. Ah, ne u sẹ ne ọ rhie okhuo vbe mwẹ. Ọ keghi tama wẹ ọtiẹn abu iran rrie. Ọtiẹn abu. Ọtiẹn gha bun. Ọtiẹn gha bun. Vbe ọ wẹ irẹn khian ghi rhie ọtiẹn gha bun, ọ vbe dobọ mu owẹ ra? Ọ vbe sẹ na ku iye. Ẹgbọn mwẹ mwẹ. Wẹ ma ho khan ni nẹ gọ ẹgbẹ ya vbe ẹvbo na. Ẹgbikpi agia. Ne ogogo. Ne a mu rhie ẹmwẹ ọkhọe. Ne I wa ya kha wẹ rhie ghi gbe agia nọ. Ka rhunmwuda ọkpa rọ ne ọ ma lovbiẹ kevbe ẹvbo na. Erriọ ẹdokpọlọ ya le yan mwẹ. Ọ na gha le yan mwẹ. Ọnii ẹdokpọlọ. Ẹ na do tama mwẹ wẹ ẹ rhie okhuo ni. Ẹ na tama na wẹ iye ne ọ khua. Erriọ vbe mwẹ wu. Ẹ o, ma na vbe rhie ọtiẹn abu nian. Ọmọ ne ọ vbe biẹ ne imẹ rhie ọkhan vbe amwẹ mwẹ. Iye khọ, iye khọ gu mẹ khama wẹ. Gie amwẹ mwẹ. Gie amwẹ mwẹ, ọnii ma dẹ kan wẹ. Ẹ wọ kẹrẹ ye owa. Ọmọ ìwà gbọmọ. Kpalu nọ ni, ọtún náà jọ wẹ. Ye iwi ni khan mu wa, ẹmwẹ okhuo na ghi na, ima ọnọ si ẹzọ vbe uwa eva. Ọ wu wẹ vbe ọ ye ekhọe. Ọ wẹ ne ọ gbe ibata, wẹ ke ne ọ na balọ ẹvbo wẹ. Ẹdokpọlọ ne ọ wẹ irẹn khian rhie ọtẹn gha bun. Evba ọ si ẹre ne ọ na wẹ irẹn khian rhie, irẹn ma rhie esalẹbẹ nọ, ovbi ẹre. Tama rẹn. Irẹn ọ khian gha gu ẹvbo owa. Ẹ i re uwẹ ne I ye ekhọe, ẹ ọtẹn gha bun gha gu ẹvbo owa. Ẹ i re uwẹ ọ khian rhie nene okhuo na, egbe ọ khian rhie ẹre na. Uwọna. Ọ na vbe sẹ ne ọ si ẹzọ a. Ugbẹn vbe ọ ghi kha nẹ sẹ vberriọ wẹ, ọtẹn gha bun irẹn khian rhie, wẹ i rhie orhiọn ke odọ rre. Ọ ma kan wẹ. Sokpan ọkpa nọ, I wẹ ne I khama wẹ, ovbi iye uwẹ ne ọdiọn, ẹ i nọ. Ne u gha rhie okhuo, ẹ i ne u ye ovbi iye uwẹ ne ọdiọn ya fi otọ. Zẹ hia, ekene ne ọ wan tota ye ne ọ bẹghe, ọvbokhan ye ne ọ ka bẹghe. Uwọna, vbene u wa rhie ẹre ni, ya rhie ẹre. I wẹ ye ke. Baba wẹ sẹ. Iye ekhọe, ye rhie ẹre. Baba, emwi ne a tama na, u gu mwẹ gu ẹguan. Gu ẹguan. Okhuo ne ọ fọ na, ẹrẹ ẹvbo na, ne u gu ẹguan. Ẹ ke na na, emwi mẹ khama nẹ, ne ọ rhie orhiọn ke evba rre. Ne ọ rhie orhiọn ke evba rre wẹ, wẹ ọ gbe ibata wa ke ne ọ na balọ, wẹ ne ọ wa rhie, ọ wa rhie. Ẹrriọ nọ. Baba, wẹ sẹ. Arriọ wa so kpa kpa, wẹ gbe kpa nu yẹn gẹ. Wẹ ne ọ kpa wa gbe kpa ti bọdẹ. Wẹ sẹ, baba. Emwi ọnii tama wẹ ko dure. Wẹ te bu ude zẹ vbe ovbi iye ọnrẹn ne ọdiọn. Vbene ọ ma rẹn ogie rrie, ọ gha miẹn ne ọ miẹn ọmwa vbe tobọ uwẹ a dee. Hàn? Ọ na vbe sẹ ne uwẹ a vbe a wa vbe orhiọn yi a? Gie rhie ẹre. Ọ wẹ kẹkan. Vbọ sunu? Je. Vbọ sunu na? Emwi rhọkpa. Kene u dia dia mẹ zẹdẹ vbe ebe gha ku wẹ vbe owa na. Egbe wa gu iye wa sia ọgba. Iye vbọ hin? Je gu ima guan. Vbọ sunu? Je gu ima guan na. Vbọ vbe khọ wẹ na wẹ, gu ima guan. Ẹ do wẹ. Wẹ je, vbọ sunu gu ima guan. Je. Je. Lahọ na. Gu ima guan. Ah, lahọ. Vbọ sunu? Ah. Wa sia ọgba wu. Ah. Ọ ka gbe. Ọ ka gbe wẹ. Ẹ do kpọlọ wẹ nọ rhie. Tie ọma na. Isha. Ọma o, ha. Ẹ nọ ye khobọ ẹzẹ nọ. Ọ ma nẹ, ọjọ. Ọ ma na vbe ma nẹ, ọjọ. Tie ọma, ọma vberriọ. Ọma. Ọkpa nọ. Ẹ nọ wẹ. Ena yẹn hia rrie okhuo na, yẹn ghi zighe school ni ma. Wẹ, yẹn hia wọ na, yẹn hia wọ na, yẹn zighe school. Emwa ni mẹ ọni o. Je ima ọni a lọghọ. Kue je, zẹdẹ kue. Ya rinmwian. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Te bọ wẹ kuan. Ẹhẹn. Uwu kue yọ ni. Uwẹ te je. Ah. Ha. Je ya rinmwian. Uwa ya rre rọe. Mbiki na zighe school ni. Ya rinmwian. Ya ghẹ. Ya ghẹ na ni mu rre na re. Zẹgiẹ o. Ẹdokpọlọ. Dọmọ baba. Emwi ne I tie ruẹ ba na wẹ ne ima die ọgua ne ọ rre igiogbe. Kẹmwẹ kẹmwẹ ne ima rhirhi tama. Iran ghe mwẹ, iran ghe uwẹ. Otọ ni ne ọ rre eke ne a gbe ukpọ ọgbọn la na. I sẹ evba iran fi ẹre, ẹ na gha nọ ọta. A na do khama mwẹ wẹ, wẹ ọ fi ẹre. A ghi khama mwẹ wẹ ọ fi ẹre. Irẹn na wẹ I gha nọ. Wa khian mu ye otọ ni. Baba, I gha bọ owa ye iye eso vbọ. So, iye ke owa ni, ẹ wa ru emwi ni bun ye evba vbe pu vbe ya, ya ru ye evba ni. Wo ne ọ bọ owa ye. Emwi ọnii kọ ye ọrriọ, ma bẹghe otọ ni ne u ghe ni. Otọ ni, I si ẹre ne okpia, I si ẹre ne okhuo, I si ẹre ne azẹn, I si ẹre ne oso. Otọ mwẹ ẹre nọ. Otọ ni, te erha imẹ ne ọ biẹ imẹ ne ọ biẹ erha uwẹ ke kpa rria wa. Ọ na ye otọ ni zẹ mẹ, zẹ vbe Alagbodọ, ọ na wẹ ne I gha lu otọ ni, ọ na wẹ te irẹn wa ya mẹ. A ghi na miẹn ọghe ọ ye egbe yi, a ghi ye na kọ nẹ, erha na wẹ irẹn kue. Ya ne egbe eso vbe ẹgbẹ na, ọ na wẹ irẹn kue. Deghẹ iran bọ owa vbe mwẹ, emwi oghọghọ ẹre nọ. Imẹ vbe ghọghọ wẹ uwẹ a bọ owa. Wa miẹn otọ nẹ, a gberra ni ne ukpo la ugbefẹn ni, wa khian, otọ ne ọ rre evba kpọlọ, wa ru, u ya mu ọnii ne u bọ owa yọ. Sokpan ne erha imẹ ya ne imẹ ni, ovbi mwẹ, I kuẹ ne ọmwa, mẹ kuẹ ne ovbi mwẹ. Ọmwa na nian, da emwi ne ọ sẹ ọmwa obọ, ọ sẹ ọmwa unu, otọ na ya mẹ nọ. Ẹmwẹ ne I tama ruẹ. Ẹmwẹ ne I tama ruẹ na nian, a na miẹn wẹ ohoghe rrọọ. I na wẹ ne ima dia wẹ osun, osun ghe wẹ. Osun vbe ghi mẹ. La wo wo ye, I ma rẹn otọ ni sẹ ẹzọ mẹ, ẹ la otọ ni. Otọ mwẹ nọ. Uwẹ tobọ uwẹ ne ọ rre emwi, ọ vbe bẹghe mwẹ. La wo wo rhie obọ ye otọ ni rre. Otọ mwẹ nọ. I kue ne ọ ma kọ ma miẹn mwẹ otọ ni. Epa. Rhunmwuda emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe nọ, emwi ne a ya mẹ nọ. Epa. Otọ ne uwẹ kha na, otọ ne khin mẹ mu ni hin. Epa, uwẹ na gualọ otọ rre, ne uwẹ kha ni mẹ te ya ne uwẹ. Ọnii ye problem, mẹ te wa ya ne uwẹ. Sokpan otọ ne khin mẹ mu ni mẹ a bọ owa yi, ẹ ni hin. Epa, mẹ vbe rẹn ọsẹ vberriọ wẹ otọ ni, ọtẹn ne imẹ gha nọ, ọ sẹ ẹre nuẹn. Ne emwa mu gbobọ ne emwi ke na rhie emwi kherhe kherhe ne u vbe ya zẹ ighe school ne u vbe ya dọlegbe ye. Sokpan ne I na wẹ ẹvbo nẹ, otọ ni, I ho ni bọ owa ye, ọni like evba ni. Ude emwi ya ni ya viọ ye evba ni, uwẹ ne irẹn bọ owa ye. But uwẹ oppress mẹ na. Uwẹ oppress mẹ. Ọ rẹ mẹ otọ ne ọ bun, wa gbọdọ 1 by 300. Epa mẹ a mu ne uwẹ. Sokpan ni, imẹ a kpọ wa ye evba ni. I na tama wẹ ban wẹ, I ya yayi. Ẹ ọ yi mẹ wẹ na do tẹ mwẹ na. Epa wa gia sẹ ni ya ye. Erha uwẹ rẹ emwi ne ọ dẹghe mwẹ dẹghe. Òun na nian, I nọ kpa mwẹ ni kọlọ. I ma ọ ne ẹmwẹ otọ ni do si mu ẹmwẹ ne ima rẹn, ẹ la evba o. Ọwọ ni sẹ mwẹ gu ẹ la evba o. Epa la wo, enu wẹ tẹle wẹ oppress mẹ na. Epa tu wẹ oppress mẹ. Dọkpọlọ. Epa otọ ne orhiọn mwẹ mu ni hin, evba ni a bọ wa ye epa. Ah ah. Iran ye a, avbe egbe ne emwi ne ọ ma ye. Vbene imẹ wu so, so owa na, erriọ gha ya vbe idọle ya yi. Owa ne otọ ni te mẹ a winna, vbe wẹ ne ọ dee ne ọ do damage, do wọn mu vbe wẹ ne ọ dee. Avbe egbe ne emwi ne ọ ma ye. Domiọn, ọ khian wa si agba yo. Ọghe ne ẹdẹrẹ wẹ ye. Ikpera nẹ nian. Ah, ikpera nẹ. Ẹ ghi tama wẹ rriọ, ẹ ghi tama ẹdẹrẹ wẹ ne uwẹ rhie okhuo ni. Ọzọ kẹ na rhie, wa rhie o. Okhuo ni mose gbe. I do mu ukpa mu ẹre ghe. Okhuo na kẹkẹ na rhie owa nọ. Wẹ ne ta te, Dokpọlọ. Obọ ma, a ya dọlọ emwi ọmwa yi. Wẹ vbe rhie, wẹ na wẹ mẹ rhie vbe dẹrriọ. I vbe ghe nene, ọ khẹke ne u ghe. Ọmọ ni mose gbe. Ẹvbo a gie, ah. Ọ. Wẹ ne a wa vbe ya fi ya, wẹ wọ sighe school ibiẹka nọ. Uwa hia vbe gbe mẹ. Ẹ, ọ ru ne vbe wẹ mẹ. Uwa hia. Ọ. Wẹ ne u na kpa rrie ẹdẹdẹ, ke degbe do rre na. Wẹ ma gha si ẹghẹ ibiẹka na rre la university. Ọ sẹ ẹghẹ nene, ẹ na wẹ ne I do tama wẹ wẹ, iran sue rere suẹn school. Inu wẹ baba nọ, inu ya ye mose mose. Ah, wa ya mi, wa ya, wa ya. Igho ni sẹ ye mwa na, ẹ i bi ogu igho ba na, mẹ ye vbe wẹ fo. Ọ ya vbe bo wa vbe igho na nian, igho ne bo wa na bọ. Ne evba sẹ evba, ya vbe tu gie ọnrẹn. So igho ni a zẹ, ọ kpọlọ gbe. Wẹ ne iran ka zin gbe. Maybe uki emwa ya si uki eha, uki efa ne ọ dee. Ya, I zi oni, ne I ka tu gie ọnrẹn mwẹ nẹ. Ya tu gie ọnrẹn, I ka tu gie ọnrẹn. I ka tu gie ọnrẹn mwẹ nẹ, wẹ worry. Iye, ukpo ne ọ ye ọmwa ye zaka họ, I ghi ya tu gie ọnrẹn mwẹ, ne I ka tu gie ọnrẹn fo ne I ya gu wẹ rẹn. Wa kha ẹn, wa tu gie ọnrẹn mwẹ, ne u ka tu gie ọnrẹn mwẹ fo nẹ. Ọ sẹ egbe vberriọ. Dọghe nọ. Ẹ o, uki ọmọ ghi wa sẹ ẹgbẹ, ọ wa sẹ ẹmwẹ ne imẹ biẹ, ọmọ sokota ghi. Uki ọmọ mwẹ, ọ na sẹ ẹgbẹ, ugbẹn na wa mianmian ẹgbẹ nẹ banbanna. Dọkpọlọ. Ah, vbene wa ivia wẹ sẹ, u na ya tẹ uki ọmọ mwẹ degbe vberriọ. U ma wẹ ọ ma do rhie. Eni wẹ jia. Eni wẹ jia, madam. Eni wẹ jia. Ẹ mọ ka sẹ tọtọ rhie a dee. Mẹ i wẹ ọghe ne egbe mẹ biẹ, mẹ biẹ ovbi mẹ nẹ, mẹ i wẹ ọghe ne egbe mẹ. I ka ma wẹ ne iran sẹ egbe kherhe. Ẹ mọ ka zọ ya. Dọkpọlọ. Enu ta na. I ma ẹdẹ ruẹ vbe orhiọn mwẹ vbene. U ma enu ẹtẹ vbe uki ọmọ mwẹ yọ. Ah, I ma ru ye o. I ma ru ye. Madam, la khian. Ẹguọ na kpo da Maria. A khian, madam, a khian. A khian. Rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Ọ wẹ wọ ghe ne egbe. Dọkpọlọ. Enu wẹ se a. Wọ khin. La khian. Eni e se a. A khian vbe ghe okhuo na o. Mọ si igho kotọ, si igho emwi iran nian. Okay, mẹ vbe tu gie mẹ, mẹ vbe biẹ ọmọ, ọghe obi mẹ nian. Wa ye complain. Rhie, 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 emwi otọ gba ni nian, kie ki vbiẹ. Ẹ na gba ni ma vbe miẹn aro obọ nian, ẹ wọ fo vbe unu wẹ. Mẹ sogho dan. Na unu wa sẹ vun wa u ti shi. Ẹdokpọlọ. Ẹdokpọlọ. Ye fi obọ ye Ẹdokpọlọ o. Ọ la ye ke ladian. Ẹdokpọlọ. Ẹdokpọlọ, miẹn ya wẹ. Je, vbọ sunu? Ẹ ni gha tama wẹ ẹdẹ na wẹ ya ya rinmwian. I na kele sẹ evba ni, I na kele rẹ ruẹ, I na kele ne wa sẹ wa wa khuan na. Baba. Te mo na wa gie. Ọ na wa ghọghọ vbe wa rinmwian. I na wa kẹkẹ ne ọ rhie okhuo ni. I na vbe mu ukpa mu ẹrẹghẹ, I na wa kẹkẹ ne ọ rhie okhuo ni. Ọ ma te a gie nẹ do, aye bọ ya wẹ rhie na do gie. A na do a ghọghọ, ma na wa ku. Ẹ kpẹ na tama na wẹ, ọ ghi ye na nian vbe mwẹ. I na wẹ, avbe etuẹn. I na wẹ, iran khian la university. Ọ ghi tama mwẹ, ọ wẹ, iran mwẹ igho, iran mwẹ igho. Iran tu ke ọmwẹ na. Erriọ iran dọlọ wẹ na vbe yi. Erriọ iran mu otọ, igho wa ye otọ nian bọ. Ne I ke mwẹ dẹ da mwẹ, ovbi ọmwẹ ni ne ọ wa ta ni. Ii, ọ ye na wa mu egbe, wa gbe mu. Wa salọ kua. I gele wẹ. I na wa sẹ ọgọdọ khin. Ne ima ru je. Ọmọ ni mẹ koko. Na u ma, ma ru je. Uruki, uki, ni ke koko wẹ do sẹ rẹ. Ere tama ẹ. Je, vbene uwẹ ta na, enọ kha mu wẹ ni. Ere tama. Iran tu gie ọmwẹ. Ẹ, gie ọmwẹ. Ẹ, i zẹtin izighe school. Ẹ o. Je, wẹ jaji ẹ tu ya lele ẹgu iwọ wa je. Ẹ gua. U jaji. Ẹ o. Je, wẹ ghe ẹsẹ sọ wẹ. Ọmọ ma sọ, wẹ la kọ ma ya dọ. Ma ya sọ wẹ la kua. Ọdẹ ba nẹ. Ẹ, ẹ, ẹ. Wẹ jaji. Ituan. Itu egbe mwẹ. Ọkọ mwẹ kan wẹ. I wẹ ne u tu egbe. Ọgọ ma ru. Ne kaba. Wẹ mẹ dẹ. I ma gui a. Ẹgbẹ ọkpa ba wẹ kia. Ẹ, ọ gha bọ na ye na. Wa wẹ vbene uwa wẹ nẹ. I ma wi. Wẹ tin. I wẹ tama wẹ. Uwa wẹ. Ghughe ne imẹ ghughe. Ghughe ne imẹ ghughe. Vbe ma wi, vbe ma wu. Ẹvbo na. Ma wa khian fia ọdagbe nian. Ma khian fia ọdagbe. Ma khian fia ọdagbe. Imẹ vbene I tama uwa na nian. Uwa ya mu ọmọ da ẹre. Erriọ khian ya uwa. Erriọ ya mu ọmọ da uwa bọ. Ẹdẹ ọmọ ni a tie. Ọ gha kirikiri. Te uwa irẹn ghi le yan. Ọ ghi le yan. Mẹ ghi si vbọ yi. Wa. Mẹ rre vbe. Emwi ya fẹ, wa ya fẹfẹ vbe ya wẹ, ọ ya khian tie o. Ọ sẹ wa khian gba gbogbo ni wa. Wọ, ẹvbo na. Wa ghughe ne imẹ vbe ghughe. Wa ghughe ne imẹ vbe ghughe. A vbe egbe. Ya tama uwa wẹ ma. Ya tama. Wa ya mu ẹdun ma mwẹ o. Wa ya mu. Wọ ẹ. Ha. Ọ lọghọ. Brother. Brother Edo. Brother Edo. Ma nọ. Ma nọ o. Ọmọ yẹn lẹ. Oye. Oyo. Wa kede. Owa ma kede. Ẹ. Ẹ ke ẹ rọkpa. Awa, ẹ rọkpa, brother, ẹ ma do sọ. Ẹ, okay. Okay. Brother. I call my dad. Oh. Yeah. Brother, you talk now. Wa koyo. Come, brother. Wa na ko ni mi. Wa kede, wa wo wa do to ya. Koyo. Come, brother. What's in the one I want to give you? Boyfriend. Boyfriend ni sha. God forbid. Wa sure. Ẹ ne boyfriend o. Wọ́n kí ni mo náà wá gẹ́nà wọ́n sún mi. Ẹ mi rọpa. Ẹ mi rọpa, brother. Wa koyo. Come, brother. Brother o. Brother, ekpa ghe school fees ne ima khama ruẹ vbe ẹdẹrriọ. Iye ima wẹ irẹn vbe rre do ne irẹn wẹ. Ọ sẹ ma na wẹ ima vbe tobọ ima vbe do ne irẹn wẹ na. Iye uwa ma tama ruẹ emwi ne ọ sunu. Iye uwa rre vbe ne dia. I talọ ma na wẹ emwi ne I ru vbe obọ, so emwi ne I ru vbe obọ gha finish nẹ, so ya gie uwa na till 3 months time, so ya zẹ vbe school wa. Brother o, iye ma te a sẹ uwa, sokpan ọkpa nọ, ma ma yayi. Uwẹ wẹ, u khian ka do gie ọmwẹ nẹ, u vbe do bọ owa wẹ fo, u ke suẹn a zẹ ighe school ne ima. Kakabọ ni kha. Ukpo nọ ni ni khin. Mẹ wa kpokpo. Ah, ede ma ladian unu nẹ. Mẹ ke wẹ egbe wa rrie school ma hin dede ye owa. E school vbe la. Ha, brother, ọ la nẹ o. Ọ wa la, ọ la gbe, school la gbe, brother. Brother, school wa la nẹ. Ah. Ishe. La. Mẹ wa kpokpo vberriọ a. Ọ la nẹ. Vbe uwẹ yi? Brother, ẹ tu wẹ finish school. Ẹ tu graduate. Ẹ tu ladian. Ẹ tu ladian. Wẹ da vbe ne ya khian, khian vbe otọ, khian vbe ya, ọ ya mu wẹ ladian vbe school. Will you shut up? Wẹ ku yẹn wẹ otọ nena na mu ugbo ni, nena ya mu ugbo ni. Gui mọ, erha mwa ya tọ ni ghẹ. Isi ẹre wẹ ya mu ugbo. Ima jaji, brother, okay. Brother, okay ni, okay ni. Okay na, eri ma nya, nya kpo ni. Tukwe mẹ mẹ a. Eni okọ nọ rọ ya, ọ khian ya. No, no, ya tie school nuẹ. Otọ ghi mẹ, mẹ si ẹre ne wẹ ya mu ugbo. Wa sẹ wa nẹ ju ẹ. Ọ sẹ gbe ma nẹ na wẹ, u khian du khian mẹ, eri u khian go wa, eri u khian dẹ aeroplane. Wẹ ni wẹ. Wẹ ni wẹ, wẹ ni wẹ. Ike ra mẹ ve va. Just get out from here. Wẹ, wẹ kiri, brother. Wẹ, wẹ kiri. Sumu mo ni na. Ọ wa rhie ni ma. Wẹ, wẹ kiri, wẹ wa rhie ni ma. Igho ni ka sẹ kẹdẹ ya de, because ima ya sẹ. Bi ya vbe dọghe ne egbe nẹ. Eri ma ni le. Baba, ẹ ma o, ẹbi nu na. Baba, na re wa kẹrẹ, baba, na re. Wa salu agugu ẹge. Nǹkan nọ ma ma. Wa ghi yan ko. Izighi school lele uwa kẹkẹrẹ de, ẹ ti zigho. Ni hẹ vbe ọghe ne egbe, ni hẹ vbe ọghe ne egbe mwẹ. Wa salu agugu ẹge, nene emwi ẹtu wa vbe họn nian. Wa ma emwi rhọkpa. E gha ye vbe igie owa na, wa vbe miẹn a ya tie W. Ẹ vbe tie B na kha vbe kẹrẹ, ẹ wẹ ya mistake ẹre. Wa i ho owa vbe agbọn. Wa rhie ọkhọ vbe ẹsọn miẹn uwa, wa sha wo. Wa ma sẹ ne ọmọ dọ. Wa zua. My love. For here. Wẹ ma yọ rre. Okay, okay, okay. Vbene I khama wẹ, I gha rhie Ẹdo ban o. So, ivbi etẹn mwẹ ni zẹ ighe school na, so, na do akpokpo mwẹ ighe school and all that. So, I gha try ne I rhie gie iran. Yes, yes. Ọ wẹ I gha vbe marriage, ne I vbe do ru wẹ, wẹ ivbi si ẹre, I ma vbe zẹ ighe school ne iran. Ẹhẹn. So mẹ ke kpa, mẹ a tule mu sẹ ọghe iye uẹ, I ke kpa. So vbene I call wẹ khama wẹ, case na rre, uwẹ na ke Ẹdo rre, ima na rre owa, so mudia khẹ mwẹ. So wẹ kpaegbe o. So wẹ kpaegbe, kpaegbe ne uwẹ ya khuẹ ne uwẹ mu egbe ne uwẹ ya dee. Ẹn? Ọ ma, ọ rhiẹnrhiẹn egbe kpaegbe. My love, I love you too. Mwah. Ọ ma nia, later. Hello, wa, call you. Go wa, call you. Call you. Call you. Yes, ma. Call you. Call you. Call you. Ya tule mu sẹ ne sokpan, ọvbokhan mwẹ dee o. Irẹn dee, ọ dee. So, mẹ a sẹ gie a rrie Ẹdo ne iran rhie ighe eso ne ivbi ọtẹn mwẹ ne iran ya zẹ ighe school. Ma wẹ, iran vbe wa vbe do gie ọmwẹ fo, ma vbe zẹ ighe school ne iran. Ẹmwata nọ. So, mẹ a sẹ gie tule mu a khian. Wa zẹ vbe ni sẹ. Iye ọre khama ne ọ mudia khẹ mwẹ o. Ọ ma. Kọ ye. Sokpan, ile evbare, I gẹ do fian kherhe. Sẹ gie a ghi mẹ ke na sẹ gie do vba. Ẹ o, ẹ o, I kue vberriọ, a ye kọn amwẹ lodẹ. Do fian kherhe evbare, fian kherhe, I kherhe ra unu. Kọ ye. Kọ ye, no, no. Okay. Iran wa da mu Ẹdokpọlọ ke Ẹdode ne iran wọ fian mu. Brother! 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 Eo, wẹ ghi wa gbe na. Lahọ. Ma miẹn vbene uwa viẹ, vbene uwa na dẹdẹ viẹ na wa, ẹkhu wa rhie ẹre nẹ, lahọ. Ẹ viẹ. Uwa. Eo. Ọnise, ọnise. Wẹ ghẹ viẹ. Wa ye viẹ. Wala kọ. Ẹ viẹ, emwi na de se ide ẹjẹ. Tony, ó ya viẹ. Ẹ viẹ, ya ta mẹ nọ. Igue na wọ vbe ne ẹvbo iye mwẹ o. A ghi rhie egbe mẹ. Igue na wọ vbe nẹ. Ọmọ wa ke do rre wẹ iran do bo wa vbe igue, iran do rhie okhuo. A i wa rẹn ọghọghọ. Vbe iye mwẹ, ọghe ọkpa wẹ miẹn ra? Iran wẹ kene iran na vbe miẹn na ghe ọ wu na, wẹ te ọ wa bi igho mwẹ emwi ọkpa ne ọ gha kpa kua vbe unu ẹn. A ma ọmwa rhọkpa ne ọ rhie evbare nẹ. Te ọ gha bi. A i rhie evbare nẹ. Vbe a nọ mwẹ dọmwẹ ne I khian yin. Mẹ ọ sẹ vberriọ ghẹ, ẹ rhie ọmwa. Ẹ rhie ọmwa rhọkpa. Ẹhẹn, ẹdẹ ọkpọlọ ni mẹ, ẹ rhie ọmwa rhọkpa. Kẹ ya wo akhuẹ na, a wu ẹre. Ẹ o, vbe iye mwẹ, lahọ, vbe iye mwẹ, wẹ ọ ka wu khẹ mwẹ, mẹ, ẹ o. A rẹn ne ọ ka wu. Dokpọlọ, Dokpọlọ, Dokpọlọ wa sẹ mwẹ vberriọ. Dokpọlọ, Dokpọlọ wa wẹ, Dokpọlọ. Dokpọlọ sẹ egbe mẹ, egbe mọ. Ye. Ye. Ye, wẹ khin ne u na viẹ? Wẹ khin? Sister! Iye, wo hin na, wa fi ẹbọ na. Iye, wa gheghe viẹ. Ya na, wo hin na. Ne ọ wu wu nẹ, ẹ do wan fi erhan, mẹ ne ọ wu wu ye la ọ. Da wo wo. Da wo wo la ọ i viẹ. Vbe a gha vbe rhie na, wẹ ne ima ni biẹ ka ghi. Oh. Je la ọ, God. Je la ọ na la ọ. Evi ru, mẹ do wan fi erhan. Ewe, ewe, ewe. Ewe te mwẹ. Mẹ do wan fi erhan. Mẹ a mu ẹwu okun. Ah, mẹ a mu ẹwu okun te mwẹ a. Ma viẹ, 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 mu ẹwu eve a. Uwa ye viẹ viẹ viẹ. Han? Uwa ye viẹ viẹ viẹ. Ẹ ghi viẹ vbe imẹ la wo. Ẹ i viẹ wẹ to imẹ o. To hanmwẹ vbe imẹ. To hanmwẹ ne uwẹ ghi viẹ. La o, gbe toto. Agbọn na ma fo. Agbọn ma fo. La o. Iye. La o, agbọn ma fo. Agbọn ma fo vbe la o. Egbe lahọ. To hanmwẹ vbe imẹ. To hanmwẹ. To hanmwẹ lahọ. Ya khe vbe khian ọghomwẹ na. Te bu ye so si ọ sẹ na. Te abọ sẹ vberriọ, eve na ẹ ti rhie. Si wẹ vbe kuẹ kuan la, la. Sẹ vberriọ. Tama ẹre, tama ẹre. Iye. Iye. Fefe ne ọ wa viẹ, ọ wa viẹ ne ovbi adesi. Iye sẹ, iye sẹ, iye sẹ. Ọ gha ma sẹ kpokpo ẹre ye uwa ovbi mwẹ. Ẹo, aro ekpan nọ. Ovbi ẹre wa. Aro ekpan nọ. Ovbi ẹre wa. Ekpa ohan. Aro ekpan nọ. Sẹ, sẹ. Ọsẹrẹ, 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 ọsẹrẹ. Iyuẹ vbo? Iye. Ọ rre owa. Owa odọ. Ni tẹrẹ. Ẹwẹ, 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 si ẹ. Wẹ wa ibu ẹ odọ. Koyọ, wẹ a rhie ne ovbi. Okay, that one. Koyọ. Ọtẹn mwẹ Koyọ. Yo, okay. Wẹ ne I sẹ dia vbe ne do ghe wẹ ghe. Okay. Irẹn o. Emwi ya vbe ye na. Ọmọsẹ. Ọmọ. Da, ọ sunu, ọ sunu nẹ. Wa mu egbe toto. Ẹ wẹ yo. Vbene wa vbe sẹ dia. Ọba. Mẹ vbe do bẹghe wẹ ra ro nẹ wẹ, khuẹ vberriọ. Ọma. Ẹ o, a khian khian ẹre na. Okay. Okhian. Edo wo yin gha lẹ ẹtin. Ẹtin, ẹtin. Vbe ọ ye egbe yi nene, a wẹ na wa biẹ ekiẹ nẹ, I na wẹ ọma. Vbe ọ rhirhi a ye, odede ibu ibiẹka ni emwi ya fẹ, a ru gbogbo vbe hia. Akpangiẹ ọpia, ovbi awa, ma viọ ya lele. Iran viọ nẹ, iran viọ yọ. Iran viọ yọ. Iran wẹ ne iran na vbe do khama vbene iran khian. Emwi ọkpa nọ khian khin ne ọ wu ọrẹn ne ọ ya rrie owa. Ne ọ wu ọrẹn ne ọ ya rrie owa. Eo, ẹmwẹ do kpọlọ. Ọkpa do kpọlọ. Ẹmwẹ do kpọlọ. Ọ do kpọlọ, ẹkẹlẹgbe. Ẹi na sẹ dia. Ẹi na sẹ dia. Ẹmwẹ vbe viẹ. Ẹ ọ sẹ ghi viẹ. Ẹmwẹ ọvbokhan ni ọ ke da mwẹ egbe. Ẹna na bu vbe ọdẹ wẹ, ẹ ghi viẹ, ẹ ghi viẹ, ẹ ghi viẹ, ne I ya rua o, ya vbe si obọ vbe egbe. Ọba, ọba. Kọe, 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 gba vbe ye. Kọe, kọe. Iye, iran te gu wẹ guan. Wa gu mwẹ guan. Ya ye ne ima. Iyuẹ ke tama mwẹ. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Eu! Dazi. Ọ te kẹ wẹ ya khama. Eni ya si ẹre na wẹ iran te do igho yọ. Eu! Ẹmwata o. Eu! Eu! Mẹ na kpọn wa gbọn yo. Eu! Ọ ma vbe mwẹ. Emwi mwẹ ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Vbe ọ ghi ye hẹ vbe orhiọn wẹ, wa ghi ro ne ọ ye. Usẹ. Iyo ne ọ ma usẹ nọ. Te uwa wa fi ẹwe rhie ne imẹ khama wẹ wẹ, mẹ gu enu uwa ta ni vbe mwẹ, wa jobọ yọ. Erriọ wa vbe rhie mu orhiọn zẹ vbene uwa ta ni vbe mwẹ. De wọn, wọn ma na mudia. Osanobua vbe enikaro, iran gha gba ọghe wẹ. Ọmọ na, u biẹ mu yan egbe, a dia gha ye ẹre ghẹ ọmọ ni Ẹdo kpọlọ rhunmwuda, ọ ma esi gha nọ, ọ ma gbe, ọ ma gbe ọmọ ni. Ẹfian guarria vbe iran, ẹre ẹfian otọ mwẹ. Ọ ma esi gha nọ, I ma dẹdẹ miẹn vbe oboya. Agbọn wa fian otọ mwẹ. Ẹo, ọ ma vbe mwẹ. Mẹ sẹ odian. Iyayi ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ. Ne ọ ya mwẹ sẹ edian, kpa ọre mwẹ. Kẹkẹ vbe si ọre dẹ, ne iran na ghe ọse. Ẹdo kpọlọ. Ẹdo kpọlọ ne ọ rhie owa. Ovbi mwẹ khama rẹn sẹ vberriọ wẹẹ, ke gberra irẹn, a ke do miẹn wẹẹ, ovbi ọtuẹn ọ ye egbe yi. Ẹ na wẹẹ emwi ne ọ khẹke nọ, u gie uwa ne ẹgbẹe ọre, u gie uwa rẹn. Ẹhẹn. Wa ya mwẹ rre. Otiti, ẹ i rua ọ ya zigha mu rhọkpa. Ẹ i te ọ ya dẹghodẹ. Ne uwẹ na do tama mẹ na, otiti ẹre nọ. Ovbi iye mwẹ ke kpa gha rrie owa. U khama mwẹ. Ikpare, wẹ ọ zẹ ne irẹn na tie aro ne irẹn giẹgiẹ bu igho nẹ. Ọ ma, wẹ gberra vbe obọ, wẹ Ẹdo kpọlọ wa gu mwẹ guan. Ọ gu mwẹ guan. Emwi ne ọ rre evba vbe mwẹ. A miẹn wẹ ne a na miẹn ibiẹka, sokpan wẹ ne a na mu okpan ke. Emwi ne ọ sunu na, ọ vbe sunu vbe ọ vbe wẹ vbe họn. Irẹn na gbe egbe ọmwa wa yi ba. Emwi ọkpa ne ọ rrọọ ma gberra, emwi ne ọmwa ma he miẹn, ọ ma he khian sẹ evba. Ma khian rinmwian Osanobua, ne Osanobua gu ima gba aro ghẹ ẹko na, u biẹ u miẹn ọmọ miẹn. Osa wa wẹ ban nian, ọ na gha mu okpia. Eni ẹn ma wi, họn? Lahọ wo, ẹghi yo iyo. Wẹ vbe iyọmọ, ọ khẹke ne uwẹ vbe ta gua kpẹlẹ biẹ. Abọ ude, ọ gha ro iyo ban nian, egbe ẹre na do gha mwẹ vbene ọ ghi vbe iye. Ovbi mwẹ, ẹghi yo iyo. Wa gha ro iyo ban nian, ọmọ na, ọ gha mwẹ vbene ọ iye, kakabọ vbe abọ ude. Ọvbokhan nọ, ọ ma kọ nian. Ihẹn, iya, ihẹn, ihẹn. Ọ ma, ọ ma, akoyọ. Mẹ a vbe sua wẹ sẹ ọdọ vbe ẹghẹ. Vbene I tae o. Ọ? Kọlọ. Ọba, owu ima, ọkpọlọ. Ọ rre agbọn ni ọ ye obọ mu ọmọ na sẹ. Ọ ma nọ ne ọ wọ ne ọ ya rrie yi. Okay, mi sọtin. Ah, I wa miẹn ọmọ ye mwẹ vbe ekhọe ban. I na wa tuẹ ne iran ya ya okia, ne iran na wa gbe. Ne I ma mu ẹn. Eni. Ẹ sẹ yin ẹvbo mwẹ. Eni, avbe ọkhọ si viọ miẹn mwẹ rhie nẹ. Ẹ wẹ vbe a tuẹ vbe odẹ. Emwa na gbẹn ni khin na ọkpa ma vbe tu iran ma khuẹn ni. Vbene iran rẹn ẹmwẹ ne egbe iran khian. Eni rẹn agbọn, iran rẹn ẹmwẹ ne agbọn. Iran rẹn ẹmwẹ ne agbọn khian. Deghẹ a gie emwi ne ọ rhan otọ, ne ọ rhan otọ, I he gbe wa mwẹ iran. Ẹ o, egan na ha wẹ yi. Arria na ye vbene ọ ye vbe ye ni, iran yọ. Iran ma rẹn ẹmwẹ ne agbọn khian. Iran wa họn tatata, iran wẹ na sa nian. Ẹ i gẹgẹ tu iran yeye, rhunmwuda wa i he gbe. Ẹ i tu iran, vbene iran họn ghi iran la. Ẹ i tu iran vbe emwi ọkpa ne u gu iran dẹ ne ọ gha sa. Wa vbe gberra nene ọ ka gbe iran nene ne ọ vbe sẹ emwa na, ọ vbe do a nẹ mwẹ. Mẹ ma bẹghe ọmwa rhọkpa vbe ẹgbẹ nian ma wẹ. Ivbi a mimi ni ọvbe ivbi rhan ne u tu iran, iran ma vbe khuẹn ni. Ivbi ẹ i tu iran. Ẹ i tu iran, iran koko ẹe. Iran koko ẹe, orhiọn evbare vbe ogbe iran. Iran, ẹ i tu iran. Ma na iran wa tu iran, iran ma khuẹn ni, okhian ya kẹ wẹ. Ẹ i tu iran vbe imẹ mu egbe tutu, ẹ sẹ iran, eni nẹ emwi ọkpa ni iran ru egbe. Iye na te a khua gbe igbọ ye, igbọ ma, wa mu kirikiri kọ. Na wa ni ya kpa. Eni, ẹgbẹdan, eni, ne iran khian miẹn, ọ khian khọsẹ, ne iran khian miẹn vbe agbọn iran, ọ khian khọsẹ, vbene iran na ru ni wẹ, iran ma gho da wẹ agbọn, te iran ya ma khuẹn ni, a vbe zẹ ye ni, agbọn la wa gbe wa agbọn. E brother ọkpa na wa vbe rhie aro yi mwẹ fan. Wẹ a, ọ ma vbe rre ẹkpo ima ne ọ sẹtin vbe tie ima mu. Ne ọ sẹtin vbe zighe school ni ima, iran na fian, iran na ya lu kodo. Da. Iran na ya lu kodo. Akpẹ te brother ẹre ra gbọn mẹ, I ya yi sẹ vberriọ wẹ, ewu school fees ni, ọ ye pay ẹre ni. Ọ pay ẹre na. Ọ sẹ ne khian na pay ẹre. Sokpan ne ọ mu ye vbe si ebo, do wa ni yin ọgbe. Ọ yin ọgbe. Vbene I je ta sẹ, I je zẹ ta, ta, ta. Ọ wẹ emwa na nọ o, emwa na nọ o, de emwa na o, iran wu o, erriọ na o. Ọ ma ghi ye uhiọ ẹre na nene, ọ ma ye uhiọ ẹre. Ọ ye uhiọ ẹre nene, wẹ ne ọ sẹ gba. Yọn rẹn o, yọn rẹn. Da dọghọ rhie akpa. Avbe arogba vbe edian o. Avbe arogba. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ o. Oyọ. O. Ẹ o, ẹ mẹ. Ya ye ẹmwẹ rhọkpa. Ẹ o, ẹmwẹ rhọkpa. Yo. Koyọ. Emwi ne I rre ba, I na wẹ, I sua wẹ sẹ eke ne ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ fi ya na te ye obọ mwẹ otọ vba. I ghi sẹ evba, eke ne ọ re boys a ke mẹ vbe ugbo sẹ odọ, ọ tẹn egbe mu sẹ vbene ọ ye. Ehe ne I gha ye vbene ọ ta, a keghi do khama wẹ uwẹ, ẹo ya winna vba. Vbene a miẹn emwi na ye egbe mwẹ yẹn, ọ vbe ya wa do khama wẹ ne u lahọ, ne u khama rẹn ne I ghẹ ghi la evba. Ma ne egbe ma he gha khu nẹ, a ma he vbe gha khu, a ma he vbe te vbene ẹmwẹ ukhu khian ye. Ọ khẹke ne irẹn tobọ irẹn vbe rẹn wẹ, ifi na khuẹn ne odẹ, ọ sẹ ne ọ ya gbe okpa mwẹ ni, sokpan ọ ma sẹ ne ọ ya kẹkẹ. Ma ne egbe ma he guan kan vbe otọ ni, rhunmwuda otọ ni, ẹmwẹ egbe nọ. Levba vbe sẹ evba, iwẹn, levba sẹ evba, ọtẹn mwẹ, de ọghe okhuo ne ọ rrọọ si ni, ọtẹn mwẹ ma he mu igho yọ uhunmwu. Ne u la, ne u khama ẹn ne ghẹ ghi la evba. Mẹ te vbe ẹmwẹ ne a tama uwẹ, ọtuẹn ni, ovbi ọtuẹn ni ne ọ fi ya ni, ọ vbe gu ẹre wẹ ọ fi ẹko ye owẹ. Ẹmwata ni khin, sokpan ovbi ọkhan ni, ọtẹn mwẹ, ọ khama mwẹ. Ọ khama mwẹ sẹ nọ wẹ, rhie emwi nọ sunu, sokpan ọkpa nọ. A rhe te na ta na, a ma emwi ne ọ mọ nian. Evba ọ zẹ ne ọ wẹ ne uwa rhie obọ ne ọ khin unu mwẹ ne ọ keghi rhie emwa na agbọn. Unu a rẹn wẹ ọvbokhan ni ne ọ fi ya ni, ọ nọ ọtẹn, ọ nọ uwa nian vbe ọ gba wa vbe erha vbe iye. Ọnii ghẹ vbe do họn ban wẹ ọ ya winna vbe evba. Ọhọn oghogho na gbe ye ẹmwẹ ọnrẹn, a ke wẹ, akuekue na sikọ ẹre. I wẹ ne I khama uwa o. Wa la wowo, imẹ vbe gie uwẹ vbe gie ẹgbẹ wẹ. Wa la wowo, wa la, a gha miẹn iyọmọ gha gbe ọmọ. Ne uwa ru ọsẹ. Ọvbokhan mẹ ghi na gie uhunmwu gie sua. Ẹhẹn, iya, ẹ tu wẹ vbe do khama imẹ na wẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ ha ẹre, ẹgbẹ ya ma rre. Wẹ vbe ya khama iran, ne iran la wowo, ne iran sẹ ẹmwẹ ọmọ ẹre. Rhunmwuda, a ma dẹ giaza, a ma khẹ giaza rre, giaza rre, giaza. Uhunmwu ovbi imẹ ne ọ rrọọ, ẹ gi uwa gbe. Ọghe uwa ne ọ rrọọ, wa rhie nẹ. Rhunmwuda ovbi ehẹn, ehẹn wan. Ọghe imẹ na, wa i sẹ rhie obọ yẹn ẹkun rre. Eyan ne u do yan ma mwẹ na, iye o, iye o, eyan ne u do yan ma mwẹ, iye o. Ne u rhie akhua ni mwẹ ovbi iye. Ne ọ hẹ wẹ nẹ evba, ne ima ne egbe tota ta nẹ, na bẹghe emwi na. Ọma, wẹ ya gha mẹ egbe. Wẹ iye ọmọ kha wẹ, uhunmwu ovbi iye gi uwa gbe. Mẹ dekene na zẹ evba. Avbe ni wọ ha. E mobọ wa yi mẹ. Ọ wu wa nọ wa, e i ta yi. Na eke na a vbe lala, a vbe ni ta ẹse na, a ke zẹ obọ ẹre. Ovbi iye ni ne u miẹn ni, wẹ tobọ uwẹ rẹn oghọghọ na gbe vbe ẹghẹ. Aye ne ọ khian ize na vbe ne ọ de kan ọmọ ne ọ rhie awa na. Ọma, wẹ vbe ya Ẹre na wẹ ne I khama uwa. Ovbi mwẹ, I wẹ ne I khama uwẹ, u rhie mwẹ na. I i mwẹ obọ vbọ, ọ wu uwa ne ọ ma ta yi, uhunmwu ovbi iye ni vbe ne ọ ye. Wa gua dunmwu, wa dunmwu vbe odo, wa ma gua dunmwu vbe otọ ẹkan. Ude, ẹ i do bu uwa ẹre, rhunmwuda second journey, wa ya fẹfẹfẹ ẹghẹ ọgbọn ne ọ paki. Mẹ ma evba vbe mwẹ, ọ wẹ o, okhuo ni. Emwi kemwi ne uwa rhirhi fiki fiki wa rhirhi gue, ne ọ gue ọmọ ẹre o. Rhunmwuda a ma yan ru, a ya wẹ ẹse. A ya wẹ ẹse, ẹse a re, ẹse a re. Ọmọ mẹ wẹ na gbe ya sọ. A khian, ẹ gi uwa gbe, uhunmwu ẹ gi uwa gbe, ẹ gi uwa ya wẹ emwi rhọkpa. Ovbi ẹnrẹn, ẹ i gha ẹwaẹn, ọghe uwa ne ọ rrọọ wa rhie nẹ. Wa rhie ọghe uwa nẹ, ne ma bẹghe wẹ nian. Oi, ovbi ọtẹn mẹ kẹkẹ, u na rhie owẹ yan wẹ, wa do ta wẹ otọ ẹre. Ẹ i ma uwa, ẹ i ma uwa o. Wa ẹ bi ma, ọ gha ghi biẹ sẹ otọ ni, ovbi ẹre ghi sẹ, ẹ i ghi ra second journey gbe nọ back. A zagba sẹ. Ovbi ọmimi nọ na biẹ yi wa tatabọ. Ọ rhie otọ wa ma gie ẹbọ, wa do si mwẹ. Ẹ i viẹ mwẹ, ẹ i viẹ mwẹ ne ovbi la. Ẹ i viẹ mwẹ la ne ya la wa. La ne iran sẹtin wẹ emwi rhọkpa. Iran sẹtin. La vbe mwẹ la. La wa, la wa mwẹ. Ẹ sa mu fia ma wo yi tuọ fia mu. Gia la wa mwẹ. Ẹ sa iran mwẹ gia la wa. Gia la wa mwẹ. Ọsẹ, ọsẹ. Gi iran khian, uhunmwu iran, iran khian ya mu emwi ne iran gha na. Uhunmwu iran, emwi kemwi ne iran rhirhi gha na vbe uhunmwu iran, iran ya mu. Ọghe iran ya rhie, ọghe uko awa mẹ rhia, ọghe iran ya rhie wẹ. Wa be dian. Koyọ, odọ vbe ma, dian vbe vbo. Avbe kpọnmwẹ Osa, Osa dian. Ya ma rhie nẹ. Owa ivin ma fo agbanmwẹ iyọ. Ivin ma fo agbanmwẹ levba vbe sẹ evba. Ovbi amọ ovbi mwẹ ọ rre emwa. Ẹ na wẹ ne I vbe sẹ dian, ovbi ikpẹdẹ a, ọ ye na nian. Ẹ ye vbe bẹghe amọ ma usẹ. Ẹ na wẹ ne I vbe do ghẹ ghe vbene ọ vbe iye ẹ. Vbene ọ ye na wẹ ta gaga. Kakabọ, kakabọ. Irẹn vbo? Ọtẹn a ni ma ba ọ ladian. Ọ ladian. Ẹ na wẹ ne I vbe do ghẹ vbene egbe iye ẹ. Ugbẹn vbe u vbe khama mwẹ nẹ, wẹ ọ ladian, ọnii rhie ma wẹ egbe ẹre ọ ma. Lahọ. Musa, lahọ, ya gaga. Osanyanti baba. Ẹhẹn, ọ wẹ Osanyanti, sokpan a do ba Osanobua dọlọ agbọn yi. Ma ya hẹn, Osa sẹ ẹre. A ma rre nẹ, ẹ na wẹ ne I do gu uwa ghe. Osa gu mwẹ gba ọghẹ, emwi baba ghẹ, I ma rrie aghọghọ. Ẹ nọ. Ọmọ aba, I da yẹn ne I gha rrie rre. Ọ gha yẹn ọrọ sọ ni ya. Osa yọ ẹ. Ẹ mu wẹ ne Osa yọ ẹ. Baba. Ne imẹ ta vbọ wẹ Osanobua ọkọ dudu akpama. Ma gha da ayọn kugbe vbe ẹdẹ ọkpa. Ẹtin Osanobua. A do mu akhiẹ fua. Sa khiẹ ne ọ rrọọ, ma do ghọghọ kugbe. Ọ gha rhie ibiẹ miẹn ọmọ miẹn uhunmwu nẹ kan. Wọ si nẹ. Evba ma na do da ayọn kugbe, a da ghọghọ. Ẹmwata nọ baba, Osa wẹ ẹse. Ẹ nọ. Dọmọ. Ovẹn vbe tuẹ nọ wẹ. Ne I vbe ye egbe gbo vẹ kherhe kherhe. Ẹ na wẹ vbe a gha i sua wẹ sẹ na, ne I wa sẹ dia. Wẹ sẹ. Ẹ nọ. Wẹ sẹ, dọmọ. Ọ ma, deghẹ ọ ghi rre. Khama ẹre wẹ I sẹ dia. Ẹ, ya tama ẹre. Wẹ sẹ. Lahọ. Wẹ sẹ, u gbian do. Ya bọ ude. Ya. Ọ ma o. Ọ gbian ya do. Nọ o. Dọmọ. Mo yọ. Ee. Ọ ma o. Okpia na, na wa ya miẹn ovbi ọtiẹn wa o. Ẹ vbe mwẹ ẹghẹ ọkpa ne I ya do amẹ ne ima. Ọ gha khọ mwẹ ẹse. Ye, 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 ye. Iye mwẹ iye, iye mwẹ iye mwẹ o. Aye. Iye tuọ. Ẹ ya kpolẹ na, je iye ya wẹ, ya kpolẹ. Iye. Iye, vbọ sunu, vbọ khin? Iye, vbọ sunu, vbọ khin? Hia. Hia, hia, hia. Hia ya. Iye, mudia, vbọ sunu, vbọ khin, vbọ khin? Hia, hia, hia. Avbe ni hin? Hia, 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 hia. Iye, mudia, mudia, vbene a khu emwi na yi. Iye. Hia, hia. Mudia, mudia, iye. Hia, hia, hia. Iye, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Hia, hia. Iye, lare, gie lagọ, gie lagọ. Iye. Hia, hia. Iye ro wa. De na vbe yo era na. Oera, ẹzẹdẹ sẹtin mẹ, emọ niọn. I ma sẹ vbe ẹdẹ rẹ, ẹyẹn mwẹ te bun. Wa ye vbe ra vbe owa na? Sẹtin, ma ye mwẹ kherhe. Ma te a vbe, sokpan ọkpa nọ, te erha mwẹ na wa ke Ẹdo rre, ọ wa do viọ ẹre. A ghi a ju wa khuẹ ya khuẹ. Ama na, mẹ i yo, mẹ i vbe ọriọn. Erha ka ye, a ka miẹn ẹghẹ ọkpa ne u ya vbe ọriọn. Vbe ọriọn o. U rhie evbare nẹ? U ma rhie evbare mẹ ne I ya rhie si wa ghe mwẹ bale bale. A ga ma rhie mẹ ya tota. A ga tota yi ni. Iye ma ghe erha mwẹ guẹ. Mẹ vbe rhie evbare si sẹ. Ẹki, iye mwẹ gie mwẹ ru. Iye mwẹ gie mwẹ ru, iye. Etafia ghi gbe mwẹ. A fi ọkpọkọ ebu ẹ, iye mwẹ gie wẹ ru. Wasabi. Ẹki! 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 Ẹki, mẹ ghi nọ wẹ iye mwẹ. Mẹ ghi nọ wẹ iye mwẹ. Ẹki, lare, lare, Ẹki, lare o. Ẹki. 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 Iye la baba na. Ẹki. Ẹki. Ẹki la. Ẹki. Ijọtia, vbene uwẹ ta na. Unu na. Ijọtia. A mi ne I gha gualọ uwẹ, na a mi ne I gha de tu uwẹ ivbe tin. Ma, ya sẹ owa. Kọ. Jay! Jay! No way. Why you see? Jay, wa rhie ọsi. Ẹvbo wa gha dee vbe odọ tue o. Iye ọtẹn a bu mwẹ nẹ. Ọvbokhan. Ẹ la egbe. Ọvbokhan do kpọlọ nọ. Kẹkẹ. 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 Emwi ọnrẹn ne ọ te wa ru ni, a mu ọtẹn a bu na fia ọ werriẹ. Ọ te wẹ ya ti wa lọ efe. Ẹ ti lọ efe. Ẹ ti lọ efe. Erika, ina vbe mẹ ma kẹ ya họn, ina vbe mẹ ma kẹ ya họn, ina vbe mẹ ma kẹ ya họn, ina vbe mẹ ma kẹ ya họn. Erika, ẹ wa miẹn dọgba, I wa de. Ẹ, ka ya, na tu ọkpẹ. Tu ọkpẹ. Wa gbe o, a gie o. Ọsaka. Erika, ina vbe mẹ ma kẹ ya họn, ina vbe mẹ ma kẹ ya họn. Ọ wẹ irẹn kua o, ọ wẹ irẹn kua, ọ wẹ irẹn kua. Osanobua. Erika, ẹ. Ẹ ya vbe miẹn mi. Ẹ o. I tama ẹn, I na wẹ gbe ẹmwẹ ne u kẹ na rrie okhuo ni. I na wẹ ẹmwẹ a ya hẹn iran. Ne te wa rre agbọn nian. Na wẹ do sọe. Vbene iye ọtẹn a bu ya mwẹ mwẹ. Vbene ọ ya mwẹ mwẹ gbe khian ye. Ubẹghe. Iran wẹ te iran gba obọ kpa owẹ, iran ke ladian mu kha. I ma gba ọhun ba ẹre. Dẹghe. Lare, ọ gie alawa. Alawa. Ọla egbe ni. Iran ya zagha. Iran zagha. Ọmọ vbe do tu wẹ, wẹ vbe do tu ọmwa. Ire do tu ọmwa. Ọmọ vbe do tu wẹ, wẹ vbe do tu ọmwa. Wa rre wan. Vbọ khin? Ọ ma emwi ne ọ sunu na. Ọ vbe sunu na, joghe. Wa vbe kia. Ya wewe. Agago ẹ, okay. Wa vbe kia. Iran wẹ iye ọtẹn a bu iran wẹ mẹ. Ọna vbe ọna. Salo, wa kpe vbọ, ijo wewe. Ekhọe. Wa lada ne u ya tota, u ya ta fi tẹmẹ. Ee, ọdọ ta. Ẹghe yo, emwi ya gha ma. Wọn na, emwi ọkpa ne ọ rrọọ ma gberra, ke odurre. Wọn na, ewe, kemwikemwi ne a na do miẹn ogun eso do a kpẹ yi. Ibẹghe ẹre nọ ban, ọ fe. Wa fe. Ima hia khian ivie obọ yọ, ẹ na sẹ ne urhunmwu kpa wọn ọvbokhan wẹ khin. I na miẹn wẹ udu aro ye owe wa ghe, emwi ne ọ ka sunu, a wẹ wẹ erriọ sunu da iye mwẹ nọkhua, erriọ sunu da iye ne ọ bi mẹ. Ẹ? Ẹgie ne a rrọọ orhiọn, khian ne I hia fẹfẹfẹ yan orhiọn rre. Ya gualọ ọmwa ne ọ wọn khuẹn. Ya gualọ, I gha miẹn ẹzẹgiẹ, ya mu ẹmwẹ ne ukhunmwu uguẹ. Ima hia khian koko viọ obọ yọ, ọna ẹre na sia ne orhiọn ọkpa. Wẹ baba. Wọn na. Ọma baba, wẹ sẹ. Akhuẹ nian, I te mwẹ iwinna ne I winna kẹrẹ vbe ugbo, ne ọ ni te ya ru fo. Sokpan, a gha gbe odegbe, idigo isu ẹdugbo a. Ọnọna na nian, ọ ghi vbe sẹ iwinna ugbo ni. Ovbi obọ ọkpa vbe ọkpa gọ, agọ ghi ma, ototọ ẹzẹ vbọ, ya wa sa agọ. Ya sa agọ, wa bu ẹre. Wọn, vbene I khama wẹ, wẹ ho iyogbe. Baba, mẹ a vbe sẹ odọ wẹ, du mọ na ti sẹ dian, ya sẹ odọ wẹ ni do mu. Kọ baba. Ọ wa sẹ ọmwa obọ ululẹ nọ. Ya rre. Ọ ma. Wẹ sẹ baba. Yo. Wẹ sẹ. Ee. Iye, wa rrie. Wa rrie. Ya rrie o. Wa rrie o. Ya rrie o, ya rrie o. Rrie o, la na. Rrie o. Iye, vbe na khuẹn emwi na? Ha? Rrie o. I ka khama wẹ vbene I gha ladian. I gha ladian ba, vbe na khuẹn emwi na? Fọfọ. Rrie o. Evba I gha ladian, I gha gbe ladian na ba. A do a fi wẹ ọkọ. La owa. Iye, la owa nọ, I gha ladian. Ah. Iye, la owa ko, vbe na khuẹn emwi na? Wẹ ti rrie o, la owa, la owa. La owa. Ẹ wẹ da wa gbegbe kan wa kpa vbe owa rre. Iran vbe rẹn da kpolo da levba, ẹ da tọn. Ha? Ne ovbi Adama kpolo kan na levba. Ọni a ku a duẹ. Iye, la wo. Iye, la wo. La wẹ do rinmwian wẹ. Emwi kemwi ne I rhirhi wẹ ya bọ mwẹ la o. Kpaegbe, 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 u ma ru mwẹ vbe rhọkpa. U ma ru mwẹ vbe rhọkpa imẹ. Iye, I ma mwẹ emwi ne I ru wẹ. Ma na miẹn wẹ kene iye mwẹ wẹ ya khuọnmwi iran dee. Wa rhọkpa wa vbe sẹ evba ne uwa vbe do nẹ ẹmwẹ ọnrẹn dee. Wa rẹn wẹ ovbi uwa, ovbi ẹre vbe rre ọmwa ẹwẹ ko, wa vbe do nẹ ẹmwẹ ima nian. Ẹ gui vbọ ni, I miẹn obọ nọ. Ẹ gui, ya rre. Ẹ si ye. Gie ka na rre ban nian do kpolẹ. Iran rre ban. Ẹ, ogun mẹ ni wẹ vbe owa ye, ne do ku ẹ kpolẹ. Ọ ye. Aye, irẹn sẹ vberriọ wẹ vbe ẹgbẹ ọ gha vbe ọtiẹn gha bun. Emwẹ mwẹ a ya rẹn yan. Ẹmwata, ẹmwẹ ya ta. Tama wẹ na ta nunu yan. Hey. Na tama ne ọ ta sẹ. Emwi ne ọ mwẹ miẹn, ọ nu mwẹ ta. Okay. Emwi ne ọ mwẹ miẹn nọ. Bọna na wa rre na, ta le erhunmwu Osanobua gi ima miẹn do sẹ rrie ba ẹdẹ yi. A ghi rẹn ne ọ ya kọn gha miẹn owo. A ma rẹn o, a ma rẹn. Ọ ghi mẹ ta, emwi ne ọ mwẹ sẹ ta. I te emwi ne ọ mwẹ ma sẹ. La hẹ wẹrẹ vbọ ne u mu ẹmwẹ ne fọ gia tọn vbe etẹn mwẹ. Wa rẹn, wa rẹn vbe otọ. Oko na na miẹn. La, la, la. Iye, I rrie ugbo, la ghwoghwo. Ẹ ladian, ẹ ye rhọkpa. Ẹhẹn. Ikọ Esther bọ wa. Te ikọ Esther. I na wẹ ma ni tuẹ, wa kan wẹ yọ. Wa yan nu mwẹ mẹ a? Mudia o. Mwẹ tuẹ na. Ẹ o mudia. Isu a do wa yin. Ọ tuẹ de bẹ ẹgbẹ. Ọ keghi mu vbe rrie. Ọ keghi mu vbe rrie vbọ. A wẹ na vbe do gbe. Ọ tie ovbi Joel nọ do. A levba sẹ na, ọ vbe tuẹ. Ọ keghi mu vbe ọvbo vbe rrie. Na do gbe. A wa vbe ne evba ghẹ, a vbe ne irẹn je na na. Ẹ tọ ka, ẹ tọ ka, iwinna ne iran do winna na. Te guan fo nẹ. U guan fo nẹ ra? Wẹ wa vbe kọsẹ, akhuẹ ne ọ mose khian ne mose wo bọte la. Vbe wẹ ne imẹ vbe gu wẹ, wẹ mẹ wọ vbe kọsẹ. I ma rẹn akhuẹ ne ọ mose khian ne mose wo bọte la yẹn, wẹ wa vbe kọsẹ. Eko! Baba. Iwinna rẹ, ọ ya sẹ vbe Osagbada. Ije, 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 ije mwẹ wu, ije mwẹ wu, ije mwẹ wu, ije mwẹ wu, ije, wa sunu, ije, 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 ije mwẹ wu, ije mwẹ wu. Iye mwẹ wo. Iye la, iye. Fọrriẹ na, ilọta. Ẹki, iye mwẹ kua. Iye mwẹ kua. Oh, Ivbariọ wẹ o. Iye, iye, Ẹki, Ẹki. Osanobua, iye mwẹ kua. Ẹki, iye mwẹ kua, iye mwẹ kua. Ẹki. Ma na dekun ọtiẹn gha bu vbe odẹ. Ah, ma ya dekun ne I na suẹ. Yes, now. Mẹ wẹ ekhue khian iwu, ọ na miẹn yan, ọ na gbe mwẹ. Ẹ ko, e mama, ẹ o, ẹ o, mudia, mudia. Wẹ gberra, wẹ kha, vbe a wẹ, eh? I ma, vbe a wẹ, madam. Vbe a wẹ, ya gbe a. Gbe mwẹ, I ghe ghe wẹ, I na vbe tie, I na wẹ ne I vbe ta ẹmwẹ kherhe yọ ẹre rre. Ne imẹ ya guan siẹn na mu yo mu rre nẹ. Ẹ ma miẹn kue nuẹn. Ẹ na ko kpa fia ẹ o. Wa si a e, okeke a ya emwi na ya kọn. Vbene imẹ just din mẹ wẹ imẹ sẹtin sẹ evba, rhunmwuda wẹ iye mwẹ ẹkue ni sẹ odọ. Ọ da mwẹ, irẹn wẹ evbu ma ni, irẹn wẹ ọmwa ẹsi ẹre nọ. Ọmwa ẹsi nọ na. Ọmwa ẹsi ẹre nọ. Wa sikọ ẹre. Ọmwa ẹsi nọ, ọ wa ma. Igho a sikọ te a gha bu. Evba ni wa na rẹn wẹ, ọmwa na gua kẹn si ẹre na. Ẹ ọmwa na, ne ọ wẹ emwi dan. Ẹ ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe eva. Ya wa mu uhunmwu rhia khian. Di wa wọ mwẹ. Ya gbọn. Ọtiẹn gha bu ni, I wẹ mu egbe. Ẹgu mwẹ na kha wẹ I wẹ mu ẹsẹ ye mwẹ. Mister Paul. Yeah, yeah. Oh, Afiangbosa gbẹrọ. Baba dọmọ, emwi kpataki te rrọọ ne I te unu te wẹ guan. Ọ mwẹ ọse mwẹ ọkpa ne okhuo ne iran tie ọtẹn agbọn. Ọvbokhan okpia ọkpa nọ khian te rhie ẹre ye owa zẹ wa mwẹ. Ọvbokhan okpia yi na, ẹ ghi rre agbọn. Iye ẹre vbe wu na. Sokpan ọkpa nọ baba, emwi ya fe, ọ na wa do zẹ eba gha, ọ ma i de yọ. Baba, iye ọse mwẹ ni, ọ mwẹ emwi ọ kevbe wu. Ọtẹn a bun na, ẹ i rri evbare, ọ wa viẹ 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 ọ viẹ. Baba ne u lahọ, ne u vbe deba mwẹ vbe le erhunmwu nẹ, ne emwi ya mieke na vbe, ne ọ vbe la otọ rre baba, ọ na ya mwẹ rre. Vbene ọse ruẹ na vbe tie ni? Ọtẹn a bun. De ọtẹn a bun ne uwẹ kha mwẹ? Ọtẹn a bun ọmwa ọkpọlọegbe ọkhuikhui. Ọtẹn gha bun. Ẹ baba. Ẹ ne iye nọkhua gha mwẹ vbe ẹkpo rriọ? Ẹ wa nọ baba. Ẹ wa nọ. Ọkhuikhui. Ẹ. Mwẹ egbe. Ẹ. Ọma. Wẹwẹ. Baba. I gha rre. Wẹ sẹ. A miẹn unu sa ẹtin o. Emwi ọkpa rọ ne ọ wẹ gbogbo ebo sa. Wa. I a te wẹ ne imẹ lele uwẹ a, imẹ evening service wa rrie nian. Okay. Wa, wẹ a khian. I gha rre ma. Okay, baba. Wa ko. Wa wẹ, na wa furo na mẹ o. I ma miẹn ọmwa kpe, ẹ i na kpe ne egbe mwẹ. Uwu o, uwu ọmwa emwi dọmwa o, I ma miẹn ọmwa kpe, ẹ i na kpe ne egbe mwẹ. Iye, iye wa gu gba zẹ vbe a ye. Sa. vbe ota ekhọle, I ma miẹn ọmwa gbe ne iye, arriọvbe a ghi miẹn egbe o, iye. Iye. Iye, wa iye, wa iye. Osanobua. Iye, wa iye. Uwu ẹgbẹ o. Vbene uwẹ viẹ na, I te gbe ivian, evian dee. Ọsẹ ne u ke viẹ, ẹ ya khuọnmwi yọ. Vbene uwẹ viẹ na, keke ne iran rhirhi a ye, ne iran viẹ. Ọsẹ, gie ima rrie owa ima. Tell me, call. Ọse ruẹ na, ọ bu mwẹ a die odọ. Ọ na do khuọnmwi wẹẹ, ọse irẹn ọkpa wa rrọọ, wẹẹ, Obalọ ne ọ ye. Ẹdẹ ne ọ rre na, ọ te khama mwẹ wẹẹ ne I wa gha dee, I na wẹẹ, I gha te lele ẹre vbe ota ni vbe ẹdẹ nọ, sokpan I na mwẹ evening service vbe gha rre, I na wẹẹ ọmọ, ẹ gha gbe wa rre, ọ ya mwẹ gha die uwa vbe ẹdẹ nẹ. Emwi ọkpa ne I khama ruẹ wẹẹ, emwi ne Osa ẹtin. Imọta ọkpa nian nọ wẹ. Wẹ ye Osa ye sẹsẹ vbe ẹsẹ ra? Ishayi, Ishayi, pastor, rhunmwuda mẹ ọkpa wa rre agbọn na. Erha ghi rrọọ, iye ghi rrọọ. Ọdọ ọkpa nian zẹ wa vbe rọnmwẹ nian. Agbọn zẹ vbe ubẹ yọ ọmwa o. Ọnise, Ọnise, ghẹ viẹ. Osa, ọ ma rẹn ruẹ. Wa, vbene I ka ta sẹ, wa khin wa miẹn vẹ. Iye mwẹ ọta vbe ne a nọ ruẹ, u ye ye mwẹ rua, ghe mwẹ sẹ. Ẹ wa ma rua. U ye ye rre, ọmwa ne uwẹ okhuo da, I rhie owa ruẹ, ẹghẹ eso ne ọ gberra. Ne u ye oya na, u na hia amẹ ko ẹre. Ẹ, ne wan bi wa o. Vbene uwa miẹn na, ẹ, I mọ yin mwẹ. Ẹ lele mwẹ. Ne u ke lele mwẹ si egbe wọ wẹ a? Vbene ku emwi na? Ẹ o, I ma ru ni o. Iwe ẹ o, ẹ khama mwẹ. Iya, u ghi wa lele mwẹ si, khama wẹ unu ẹgun mwẹ guan wọn. Ẹ wẹ yan a. Ẹ wa. Lare nian, ni gbẹgban nian khama wẹ. Ah? Wa ye kpa. So, mẹ winna. Wẹ ne ọ hama. Te wẹ khian da mẹ. Do Osanobua khian na da mẹ wẹ. De do Osanobua. Ye ri ọnọ ta yi. Ah ah. Ẹ de ya mọ gẹrẹ otota. Te gha bun. Ewẹ hia mẹ yan vberriọ na. Emwi ne iran vbe tama, emwi ne iran ru ẹre. Osanobua ne ọ ye obọ ẹkpo. Bueno. Emwi ne uwẹ ru da mẹ ni, ọ sẹ ne u ya ye. Emwi ne ọ sunu da wẹ na. Sokpan ọkpa nọ, Osa zọ vbe. Osa zọ vbe. Na mu sẹ mẹ na rrọọ, mẹ tobọ mẹ nọ Osa. Amẹ o, kie nọ sumwẹ khian. Jesu mwẹ, wẹ ẹtin ne I ya lodẹ. Emwamwa ne ya mwamwa da mwẹ, vbene Jesu mwẹ ne ogie o, every weapon return to sender. Vbene Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfamwa, ọ bu ye ọba ituan, ọ ku rre ẹbitẹ ne ọ guọghọ, ọba ne ọ sẹ ọba, ogie ne ọ sẹ ogie. Baba ne Baba, I tutu ruẹ vbe ẹdẹ nẹ Baba, rhunmwuda ovbuẹ Baba. Baba ne Baba, ovbuẹ na Baba, wẹ ọ ye gha dia ye, wẹ emwi ne ọ gha khian Baba. U ma ya dia ye, ne ọ do aro balọ Baba. Baba ne Baba, kemwikemwi ne ọ ghi si obalọ ye egbe Baba, owa ye ọre ọ ye Baba, Baba ne Baba, zọ vẹ ne ọ khin vbe emwi ne Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfamwa. Baba ne Baba, erhuẹ ne ọ gia zẹ gie sẹ Baba, ye ya gie ne ọ khin vbe emwi ne Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfamwa. Ọmwa ni Baba, gie ẹyunmwu sẹ fire vbe emwi ne Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfamwa. Baba ne Baba, okute ẹbitẹ ne ẹguọghọ, ọba ne ọ sẹ ọba, ogie ne ọ sẹ ogie. Baba, I le emwa do rinmwian ruẹ. Uhunmwu na ne I ye na, wẹ ọ gie mwẹ re, ẹ i mẹ ọ gie egbe mwẹ re. Baba ne Baba, do mudia mẹ wẹ, mudia mẹ vbe avan, mudia mẹ vbe ota, Baba. Ne a miẹn wẹ, wẹ i lele imẹ rhie ẹtin ruẹ ma. Baba, ọmọ na ne I ya la erhunmwu na na, Baba, eghian ke eghian ne ọ ghi lo mi vbe ẹgbẹe, Baba, ne ọ ghi kpokpẹ, Baba ne Baba, do rhie iran ma vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfamwa. Erhunmwu wẹ ne ọ gia zẹ gie oso, Baba, ya gie ne ọ khin, Baba. Ne ọmwa ni ka, ne ọ ye uhunmwu ya tae vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfamwa. Ne a miẹn wẹ afiangbe ne ọ khuọkhua, ọ i do gha gu ọmọ na. Baba ne Baba, eghian ghi vbe Izrẹl, Baba, wẹ ọ guọghọ iran rua. Vbe okun ni nọ ba, ẹtin ni yerre Baba, ẹtin ni Baba ya guọghọ avbe eghian na ya vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfan. Ne a miẹn wẹ Baba, okiekie Baba, ekpọnmwẹ urhomwẹ gha wuẹ. Afiangbe ne ọ rrọọ, ọ gha ghe ọmọ na, kevbe wẹ ya fẹ, kevbe wẹ, ekhue ne ọ rrọọ, ọ gha ghe sun iruagbe, evba avbe eghian ya fẹ ne ọ ikpokpo ọmọ na, ena ya nọ wẹ Baba, vbe Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfan mwa. Isẹ. A ghi miẹn, a ghi miẹn, a ghi miẹn o. A ghi miẹn, a ghi miẹn, a ghi miẹn o. A ghi miẹn ọse, a ghi miẹn. Egbe wa gu mwẹ, uyi na miẹn gha wa lẹga mwẹ. Ne u na rhie evbare nọ, ọ si ẹre nọ. Ah, oko, ma ya ghi a ti sẹ uwẹ gberra mwa. Iye mwẹ, isẹ mwa nẹ, isẹ mwa nẹ, isẹ mwa nẹ. Yata, yata, yata. Oyi, na. Eye! Tie lele gbina odọ. Ya. Isẹ mwa nẹ, yata, isẹ mwa nẹ. Yata, yata. Isẹ mwa nẹ, isẹ mwa nẹ. Ija. Iye kevbe iro. Yata. Yata, yata, yata. Yata, baby. Yo, tell. Tell. Ai! Easy, easy. Ọmọ bí yọ ọmọ o. A ghi kpukpẹ na. Bí yọ ọmọ o. Ọmọ bí yọ ọmọ o, gu mẹ ghẹ de sa gẹlẹ de ọmọ mẹ. A wa ghi gbe uwẹ na epa. Yata, yata. Wọ kẹ, wọ sunu na. Epa wọ, wọ khin, you ma go. Ọmọ mi jo. Epa wẹ gbe mẹ guan, wọ sunu na, a gbe mọ na nẹ. Yata. Yata. Dokpọlọ. Ẹhẹ. Dokpọlọ, era, era. Iji mi. Idama. Wẹ gbọ sunu na, vbene Dokpọlọ ru. Era Dokpọlọ, mo gbẹ mo. Dokpọlọ, era ye ọ. Otọ ne erha mwẹ mu mẹ gha nọ. Maybe ọ ma emwi ne ọ ta, maybe ọ ma emwi ne ọ ta. Dokpọlọ, ya ta, Dokpọlọ, ya ta, ya ta, ya ta, ya. Ah, wẹ guan. Erere mwẹ wan nọ, erere mwẹ wan nọ. Mo fẹ Dokpọlọ. Baba, ọgbẹru okpia na wa khin o. Iyuẹ, iyuẹ, iyuẹ. Ija. Iyuẹ. Ija. Itana, itana. Iyuẹ. Mọ, mọ, fi ẹmwẹ mwẹ. Ọtẹn gha bun. Avbe edian o. Ọtẹn gha bun rre owa. Vbene imẹ ko sẹ na, ọ ma rre owa, ẹ wẹ ni. fo nẹ, I ta fo nẹ. Ẹ mudia o. I ta fo nẹ. Wẹ na ko wa ma, ko wa gbe nian. I ta fo nẹ. Mudia o. Ẹ ni wẹ ṣe. Ẹ ni wẹ ṣe. Ọtẹn ya bun. Emwi ne I rre ba ẹre na khin wẹẹ, bẹghe emwi hia ne ọ sunu. Oghodua, ọ zẹ ọvbe ye emwi hia nẹ. I gha unu mwẹ ya bọda. Mẹ ya bọda ẹre. Ra ke emwa hia ni rhirhi ru okhuo dan, mẹ ya bọda iran. Ọ ma, Osanobua wẹ ne ima ya be emwa ne ọ rhirhi wa be emwi. Vbene Osanobua vbe yọ ne imẹ ya be imẹ, rhunmwuda mẹ ka vbe wẹ a be emwi rhunmwuda wẹ, ẹghẹ ne ọ gbe. Rhunmwuda ọnii, I ya wẹ fọ. Ọna mẹ ọnii mẹ ihọ. Avbe na, a i wẹ ne a la erhunmwu. Wa la rre. Je wẹ je di iran. Wa ko yọ o. Esther, Esther, Esther. Ọ, Ibadan. Ibadan. Wa do. Ko wa. Ọmọ wa bokhian. Iran o. Ọ, ọ. Te a bu kọ imẹ. Esther. Ọ, egbe rran. Esther. Ọ. Esther. Te a bu la ẹguẹ mwẹ. De nọ gberra. Iran ni uda wẹ ya bọ mwẹ. Wa rinmwian. Esther, la wo, Esther, la wo. Ẹki ma ẹsọ, ọ gha lọ wo khian. Na wo, na. Wo keke ne u vbe mwẹ ne emwi hia vbe do ya de gua wa nian. Ye mẹ mwẹ ekhọe ne ọ wegbe vberriọ. Wẹ hẹn nian. Ọ ma, wa kere ban. E pastor mwẹ gu mwẹ guan. I na vbe tama ẹn sẹ vberriọ wẹẹ, emwa hia ne ọ wegbe, vbe emwi ku da mwẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ya diguẹ na ẹbọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ. Wa do tota ne iran ma gari a. Na, ẹ worry. Wa bẹ iwinna na hia, Osanobua, ọ winna iwinna na hia na. Wa te wa rre ban, erhunmwu ma te la. A i wa na kugbe. Erriọ nọ. A ghi ma o, Jesu o. Mu a ghi ma o.